Vertu þú sjálf eins og þú ert. Já, Tóti, má ekki segja að þitt lið hafi bara svarað þessari skitu á Selfossvelli vel í kvöld? Já, maður svolítið ekki alveg, Selfoss náttúrulega vannleikinn sem gert það alltaf, en jú, leikmenn þurfti hann heldur betur að sýna það, hvort þau vildu vera áfram að reyna að berjast fyrir sæti sinni í úrvalsdeildinni og fá að spila þar vonandi áfram, en það langt í land, en þessi leikur dag sýndi svona smá karakter og sérstaklega lendu undir, heldur við áfram og það var mjög ánægilegt að sjá það, en það sé, þetta var hörkuleikur restina, hann byrjaði rólega en hann lifnaði við þegar ljósin kviknuðu. Það er oft talað um að kannski liðið eftir svona vonda leiki vilja að koma strax í næsta leik, var kannski þessi pása fín fyrir ykkur? Já, veit svo mikið áður, þetta ekki með ostóra hópa að fá pásunar, en ég segi, við vorum náttúrulega með leikbönn og svo veikindi vanna sem er flensur að ganga, en menn kom inn og lögðu sig fram og það var náttúrulega eina sem maður kannski baði í dag og svona alltaf úrslitinn pluss. Gríðilega jöfnbarátta, þeir voru fjórar mínútur í fallsæti í kvöld, má ég að segja? Já, ég kannski, getum við ekki alveg veltið fyrir mér, en hérna við þurfum svo sem að spá náttúrulega meir í okkar leik og við þurfum náttúrulega bæta okkur líka til að halda áfram, en við getum voru lítið hugsað aðra leiki þó svo að úrslitin hafa mikil áhrif þessi næstu leikir.